Ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмелли тӗллевсене палӑртнӑ, ӗҫе пуҫӑнмалли кӑна юлать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫулсерен Патшалӑх Канашне яракан ҫырупа паллаштарчӗ. Регион ертӳҫи пулса парламент умӗнче вӑл пӗрремӗш хут тухса калаҫрӗ. Оперӑпа балет театрне тӑватҫӗре яхӑн хӑна, депутатсем, правительствӑра ӗҫлекенсем, тӗрлӗ предприяти, организаци, пӗрлешӳсен ертӳҫисем пухӑнчӗҫ. Республика аталанӑвне палӑртакан документа вӗсем мӗнле хак пани пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Пирӗн пӗрлехи ӗҫӗмӗрӗн тӗп тӗллевӗ Чӑваш Енре пурӑнакансен пурнӑҫ шайне ӳстересси. Шӑпах ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртес пирки сӑмах пычӗ те Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура. Экономика, сывлӑх сыхлавӗ, вӗренӳ, ял хуҫалӑх, культура. Ҫитес вӑхӑтра кашни тытӑмӑнах ӗҫ нумай пулӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче медицинӑри ҫитменлӗхсем ҫиеле тухрӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансене уйрӑмах йывӑр килчӗ. Васкавлӑ пулӑшу ыйтакансен йышӗ 5 хут ӳснӗ. Хальччен ковидпа аптранӑ 17 пин ытла ҫынна сыватнӑ шурӑ халатлисем. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тав турӗ. Залра ларакансем те ҫакна ырларӗҫ. Усал вирус алхаснӑ май Шупашкарта инфекци стационарӗ кирлӗ палӑрнӑ. Ӑна тӑвас тӗлӗшпе документсене хӑвӑртрах хатӗрлеме ыйтрӗ Олег Николаев. Республикӑри клиника больницин ҫӗнӗ ҫуртне ҫулталӑк вӗҫӗнче е ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче тума пуҫламалла. Ҫак ӗҫре Ростехпа ҫырнӑ килӗшӳ пулӑшмалла. Ялти сывлӑх сыхлавӗн учрежденисене ҫӗнетес ыйтӑва та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерствин те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Социаллӑ тӳлевсене ҫулсерен индексацилемелле пирки пӗлтерчӗ регион ертӳҫи. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев хӑйӗн посланинче социаллӑ енпе пулӑшу парас мелӗсене малалла та аталантарма тӗллев лартрӗ. Вӑрҫӑ ачисене социаллӑ пулӑшу парас енпе проект хатӗрлерӗмӗр ӗнтӗ. Пирӗн умӗнре тепӗр тӗп тӗллев республикӑра ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтересси, ҫак енпе пӗлтӗрхи шая ҫитересси. Ҫырура вӗренӳ тытӑмӗнчи лару-тӑрӑва та тӗплӗн тишкернӗ. Кӑҫал республикӑра 5 шкул тума пуҫламалла. Вӗсем Шупашкарти Лента, Радужный университет микрорайонсенче, Кӳкеҫре тата Ҫӗнӗ Шупашкарта пулӗҫ. Унсӑр пуҫне кӑҫал ҫӗнӗ ҫуртсем Муркаш, Патӑрьел районӗсенче хута каймалла. Ҫав вӑхӑтрах ӑста специалистсем хатӗрлесси те тӗп вырӑнта пулмалла. Шкулта гуманитари, инженери е ытти енӗпе тарӑнрах пӗлӳ паракан классем йӗркелеме тӗллев лартнӑ. Чӑваш чӗлхи учебникне хатӗрлес ыйту та тимлӗхре. Ял хуҫалӑхӗнчи кӑтартусене ӳстерсе пырасшӑн республикӑра. Ҫакна тума ҫӗр ӗҫченӗсен майсем ҫителӗклӗ. Патшалӑх та укҫа-тенкӗпе хавхалантарма хатӗр. Ку тӗллевсене пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра пурне те ӗҫе кӗртмелле тесе шутлатпӑр эпир. Кӑҫалтан мӗн савӑнтарать пире ял хуҫалӑхра ӗҫлекенсене, мӗн пур патшалӑх пулӑшӑвӗ миҫе направлени пулнӑ, ҫав направленисем пурте юлаҫ, унсӑр пуҫне те ҫӗнӗ направленисем пулаҫ. Кунта ӗҫлес, ҫӗнӗ ӗҫ пуҫлакан ҫав предприятисене пулӑшас енӗпе те предприятисем пур. Ҫав вӑхӑтрах хамӑр туса илнӗ продукцине республикӑра тирпейлес енӗпе тӗрлӗ программӑсем пулаҫ. Ку ӗнтӗ вӑл аш-какай, сӗт, пахча ҫимӗҫ тата ҫӗрулми тирпейлекен предприятисене ҫӗнӗ оборудовани илсен кӑҫал 30% саплаштарма тӑрӑшатпӑр патшалӑх хыснинчен. Депутатсем, министрсем, муниципалитет ертӳҫисем Олег Николаев республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ ыйтусем ҫӗкленине, лартнӑ тӗллевсене вӑраха ямасӑр пурнӑҫа кӗртме пуҫлассине пӗлтерчӗҫ. Пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ паллӑ та кирлӗ япала вӑл ӗҫ вырӑнӗсем создавать тумалли. Паянхи посланинче эпир куртӑмӑр, чӑнах та питӗ пысӑк проектсем реализоваться туса Новочебоксарске, ҫавӑн пекех ытти хуласенче экономический зонӑсем туса хӑварса ҫак муниципалитетсене аталантарса халӑх валли ӗҫ вырӑнӗ туса парасси. Ку вӑл чи та кирлӗ туйӑм тесе хӑварас килет. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Чӑваш Республикин чӑнах та ку енӗпе нумай та нумай ӗҫлемелле. 2020 ҫул пирӗн валли чӑнах та питӗ мӑнаҫлӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесен 4 миллиарда яхӑн укҫа хывнӑ культура учрежденисем валли. Паянхи кун тӑрӑшмалла ҫак ӗҫ кашни Чӑваш Енре пурӑнакан туйтӑр тесессӗн. Тата тепӗр пысӑк проблема ӗҫлекен ҫынсене хатӗрлемелле. Пирӗн учреждени образованисенче ҫак ӗҫе пурнӑҫлас тесе эпир паллах тӑрӑшса ӗҫлӗпӗр. Мана питӗ килӗшрӗ паян чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗ пирки сӑмахлани. Вӗсем мӗнле пурӑнмалли, мӗнле пирӗн тӑрӑшмалла. Питӗ тӗрӗс калать Олег Алексеевич. Пӗрле пулмалла, пӗрле шухӑшламалла, пӗрле тӗллев патне ҫитмелле. Вара пирӗн чӑннипех те ҫын пек эпир хамӑр пурнӑҫа лайӑхлатма пултаратпӑр. Патшалӑх Канашне янӑ ҫырупа паллаштарма Олег Николаева пӗр сехет кирлӗ пулчӗ. Документра палӑртнӑ тӗп шухӑшсене пухӑннисем пысӑк экран ҫинче те тимлесе пычӗҫ. Кашни хӑйӗн тивӗҫне яваплӑха туйса, пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен кӑна курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума пултарӑпӑр, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Пӗр сехет хушшинче вӑл сехет вӑрӑм пулсан та пӗтӗм ӗҫ пирки калама май ҫук. Ҫавӑнпа та паян, паллах, тӗп тӗллевсен пирки калаҫу пулчӗ. Ҫак тӗллевсем, калас пулать, пӗтӗмӗшле нумай ытти пӗчӗк тӗллевсене пӗр ҫӗре пуҫтарса вӗсене пурнӑҫа кӗртме май парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Данилова, Виктор Степанов, Михаил Солин, Вадим Владимиров.